Çağ Şömine ve Kuzineye hoş geldiniz arkadaşlar. Küçük evlerimiz, küçük odalarımız, balkonlarımız, tiny house'larımız için tasarlanmış bir sobamız var. Sobamızın ismi Buse. Bugün size Buse'yi tanıtacağız. Buse'nin genişliği 37 santim, derinlik 24 santim, yükseklik ise 54 santim civarındadır. Sobamızın alt havalandırması bu şekilde. Üst havalandırması şurada gördüğünüz sağa sola hareket edilen mekanizmayla sağlanmaktadır. Kül sikme dediğimiz aparatta sol tarafta yine konumlandırılmıştır. Sobamızın iç hacminde özelliklerimizin çapraz şekilde 30 santimlik bir odunu atma şansımız mevcuttur. Küllüğümüz ise içindedir. Bu şekilde hazneyi alıp dışarıya boşaltabilirsiniz. Sobamızın ağırlığı yaklaşık olarak 48 kilogram civarındadır. Bu sobamızla alakalı bir tanıtım videosu daha olacak. Onları izlemenizi tavsiye ederiz. Herkese iyi günler.